Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramuti ati-ati do pikiramu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita, salam senerisis. Saya didongani asin rohani Tuhan tamamu saluhutna. Sehat-sehat mak kamanginang manotong martangiang jalan marpakirimon. Ay dang tahilala naing bongok nema hita tu minggu ujung tahun parhuriaun di tahun 2025. Totong ma tapuji tapasangap tu hatta jala selamat beribadah mak manginang yang bisa beribadah Tuhan memberkati, dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan sakit penyakit pergumulan. Amanami nami nong motu nong sudah gugun, lumobina sobowi marminggu, rotu gereja tu bagas joro tang yang nami tu hatama totong na marmahani daging nang todemuna. Amanginang di minggu bol sadarion. Tatangi hommahatan itu hatta memakulingi hita. Maliak kisada ayat sada satu ayat onom. Omahata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhite sian pamangan nisi maleaki. Nungahu haholongi hamu. Ninna Jehovah alai didok kamudo marhiti-hiti aha hami di haholongi ho. Da si Esau donian hahan si Jacob. Ninna Jehovah hape si Jacob do hubahen hasudungan ni rohaku. Alayang go si Esau nungahu hagigihon. Jala hubahen akaduluk nagabe halongonan. Jala partalian na nungahu pasaha tuat-tuasu akka na di parhorsihan. Tung sura dohonon ni Edom. Nunganian tartaban hami alai marhubas mahami mangulahi paulihon akka turanggong. Sono dohata ni Jehovah Zebaot nasida paulihon au muse mangaloha. Gabe goaran ni halak nasida luat ni hajahaton. Jala bangso panginonaan ni rimas ni Jehovah sa liling-liling na. Ikon sanga idaw ni matamuna mai. Gabe dohonom muna ma. Tibuldo Jehovah sugut salpu sian perbalohan ni Israel. Iko pasangapon ni anak amana. Jala anak somang tuan na. Molo ama au. Di dia do hasang hapoku. Molo tuan au. Di dia do biar mida au. Sono do hata ni Jehovah Zebaot tuhamu malim akan apalia guarhu. Hape lam dido hamudo marhiti-hiti aha hupalia hami guarmi. Ido hata ni tuhata. Uria na pinarhamaul ni debata di bagasan Kristus Yesus. Amanginang topik ni minggu di minggu sadarion Tuhan mengasihi segala bangsa. Dan di dalam bahasa Indonesia, topik minggu ini kita bisa lihat di ayat 5 bahwa tibullu Jehovah sugu salpu sian parbalohan ni Israel sampai di luar daerah Israel. Amanginang ahado na naing siputi hota marhite pangilium do epistel di minggu napa 22 hodung Trinitatis sadarion. Maleaki dohot sada Johannes 4. Bapak Ibu saudara-saudara, nungatakas diturpuk na duaon. Disinggung do taringot tu holong ni rohani debata. Asana perjulu na naing si pasunggul honon nabe dingolu partodiota songor akan porsea di Kristus Yesus. Bapak Ibu saudara-saudara, jelas di 1 Yohanes bahwa Allah ya lebih dahulu mengasihi kita. Jala di bahasa Batak takas didok debata do haholongone. Ya. Buah dari kasih itu, bentuk dari kasih itu. Maka setiap orang yang melakukan kasih berasal dari Allah. Demikian kesaksian 1 Yohanes 4. Dan evangelium nungahu haholongi hamu. Maka mari Bapak Ibu Saudara-saudara dalam kehidupan kita senantiasa mengasihi Allah
sebagaimana Allah sangat mengasihi kita. Ai songonodo holong ni rohani de bata tu portibion. Pola do anak na nasa sadai di lehon. Asa unang maku kanup na porsia di bana. Asa hangoduan nasa liling-liling na di ibana. Lalu bagaimana, Bapak Saudara-saudara? Bagaimana wujud nyata bahwa kita mengasihi Allah dalam kehidupan kita? Di epistel mabuit taida taguruhon songo dia do dalata maka holongi de bata jala songo dia do gobaran ni pabuana ta holongi de bata di nguluta. Marilah kita saling mengasihi Bapak Ibu Saudara. Ya. Dalam 1 Yohanes, Saudara-saudara, jelas dikatakan bahwa marilah kita saling mengasihi. Amanginang sianodo gabi patar holong ni rohan di debatan atau hita sian nong sinurunai anak nai nasasadai tu portibion. Asa mengulu hita marhite-hite ibanat. Di bagasan odo holong ni rohai dada hita makka holongi di bata. Ibana do makka holongi hita jala disuruh do anak na bahen pardenggan pasai hondo sabta. Amanginang, mari kita saling mengasihi dalam kehidupan kita sebagai orang yang mengaku percaya kepada Kristus. Taha holongi do ngata. Molo Tuhan Yesus madok, ha holongi musum. Tangyak ko kenapa buru-buru hamu. Maka adalah sebagai kewajiban kita untuk saling mengasihi sebagai orang yang percaya kepada Kristus. Entah itu mengasihi orang yang seiman dengan kita. Entah juga mengasihi orang yang tidak seiman dengan kita. Asa molo taha holongi dongatan naso sahapur siaw dohut hita. Masangak maguarni dohata. Maka dimanapun kita berada, mari manginang kita tunjukkanlah bahwa kita pengikut Kristus adalah orang yang penuh dengan kasih. Molo pe di paburu-buru hita, molo pe marlea hita, dileahi hita, ala ni hapor siota. Maka perintah dari Sang Guru, Juru Selamat kita, hendaklah kita saling mengasihi. Hendaklah kita mengasihi mereka. Ya, sebab itulah yang dikehendaki Tuhan dari kita. Napa duahon akadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Tadi topik minggu kita Tuhan mengasihi segala bangsa. Dan di ayat 5 itu jelas kalau dalam bahasa Indonesia Bapak Saudara sampai di luar Israel. Asa udang mas songon na tersurat di maliakihi tanah kinga manginangade. Ya, nungahu haholongi hamu. Alai didok hamu do marhiti-hiti aha hamidi haholongi ho. Amanginang Tuhan mengasihi segala bangsa. Itu jelas. Sebagaimana juga Petrus menjadi saksi hidup. Aidang si idabuhi di bata. Asa unang songon panidangyon ni maliakyon na dia manginangade. Unang taparso ada holong ni rohan di bata ding uluta. Asa unang marlea guarni tu hatta tabahin. Ay molo taparso ada guarni di bata, taparso ada holong ni rohan di bata. Napalia Tuhan itu hita di sini. Asa molo gabit pasu-pasu ni pardagingo do tabahet tolo ukur ni holong ni rohan di bata ding uluta. Abanginang, itu sesuatu hal yang sangat menyedihkanlah sebagai pengikut Kristus kita manginang ya. Ai dang pasu-pasu pardaging o suha-suha ni holong ni rohani de bata. Ala yang uluan saliling ni liling na. Asam molo de bata pe diha holong itu sude bang. So marhiti hawa mate di Kristus. Ibana pardengganan tu de bata. Maka kita sebagai orang yang mengaku percaya kepada Kristus, hendaklah konsisten dalam mengasihi Allah dalam kehidupan kita. Dan ini juga sebagai pengingat bagi kita. Manginang ade, unang gabi gijang roh hatta ala Kriste kita.
ala targor hita si hutuk Kristus. Gabe dang dihaholong di bata kabangso na asing na soporsia tu ibana. Ya, ay dito pa di bata do mata nyari tu na jukka do tu na burju. Tu parjahat do tu na soparjahat. Ya, Tuhan mengasihi semuanya. Maka ini juga sebagai warning bagi kita. Ya, manginangda di perdalanan ningguluta ala dihaolongi di batado sudi bangso di bahini hita kana madok porsia tu Kristus. Naing mahita hot diholong ni rohai. Ay nunga de bata parjulu makaholongi hita di bahini hita petamado ikom masih haholongan di perdalanan ninggulutaon nang tunahumalia kita. Nang tuakan so porsia dope di Kristus Yesus tuatai. Bapak Ibu Saudara-saudara, mengenang di minggu-minggu terakhir di tahun gerejawi ini, kita diingatkan untuk senantiasa menunjukkan kasih yang daripada Allah itu dalam kehidupan kita. Di pasu-pasu itu hatta mau menang saluhutna di dia pihak maringan. Mulut ngadong pihak kabaru kidop pargumulon. Ya, mengenang tayang nami Tuhan tamatotong namar kuguyo kamu saluhutna. Ay martuo do akan tumangihon hata de debata jalan no piopsa. Di perbadiai debatasi pardamai mahamuga bisundingkan. Jala dira moti marohan ang pikiran muna. Ya sohan surahan sahat rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.